Hi! Nag-video na ko. Atro. Hi sila. Hi! Min. Hi, Mickey Mouse! This one. Basta ganyan short. Nawag ang magmaratabot ka. Sige, nag-awat. Basta ganyan si William. Di ka litrawan siya na napuk. Kapit akong video ha. Pero di na siya sakit ha? Ha? Di na ba siya sakit ba? Hindi. May sakit. Or magbuto pa siguro hidagan siguro kayo ni. Dagdagan na ba ito sa taas. Pag di na ito tapos taas, ako itong Di ba siya ko ano? Ano tawagan sito? Okay. Pila sa ito ni video. Ito na siya no? Di pa. Say hi, Mate. Hello. Baby. Welcome to outside world. Ano siya maninong uminang? Tiyo. Video rin. Si Minmin. Mo pinasanina ni. Ako tawagan ako maday kay Kwan Min no. Di, tawagi akong cellphone. Nani ha? Nani akong cellphone, nagduwa to ron. Naon sa si Min? Naging ana ang color. Ulo uy. Nag-dress to siya Mickey Mouse tanawa ko ron. Tawag ko. Dali. Halos ni Anthony. Hi. Mama Ani, kung gusto Mama Ani da. Another apo na sa Mama Ani. Kuha ito sige, kasi yung vitamin ni mami. Ha? Murmug. Ay, tinay. I will be the first one. Payong. Payong ko. Ate, ko the first one. Ate, ko the first one. Yeah! Wait lang, ako yung una. Di ba na may payong dia do? Na may payong dia do? Oh my God! Ako una. Oh my God! Oh my God! So squad happy. Mama! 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 I miss you, Mama! I miss you. I miss you. Aww! Doon ang sa birthday. Mami. Bis mamani. Oh my God! Bis mamani oy. Get inside sa Ayo sa. Hindi ka mo hag sayo agaon. Ayo sa. Ay baka naligo. Ako ba pinaligo? Ako una. Naligo na ko. Oh my God! Let me see. I want to see, bro. Brother. Puro mga babae. Naong di babae. Mag-smile. Hindi mo lang ba? Madalo ka na? Sikilig yun. Ako'y sunod. Ano ka na diya? Brother? Oh my God, he's so chubby. Ikaw nag-vote.
Nabuot og nang sabi niya may nose yung mata. Dahil di kayo ba talaga. Nagdalas mo sa ini. Kaya oh yung ini. Yeah, you know, bakit kuwan tayo ka ng alam, dahil kayo. Mami May, you know, Mami May, bakit anak kayo. Hindi ka lang, magpa-aksi. Mami May, you know, Mami May, bakit anak kayo. Hindi na lang magpa-aksi. Agabi na ba? Di anak sami Andrea natulog oh. Finally, ako na po nag-ulit niya. Hindi ko kabalo. Alas, picture ko lang. Hindi ko kabalo. Okay na, ako lang. Hindi, bro. Hindi, baby ko, din. Nako, duyan. Duyan ako, baby boy. Small, uy. Kasmoran. Ako na po lang. Where's Ate Mimi na? Kol tarong ako ulit ate ha. Bali lagi na yang kalo. Ah. Wala, naong kay babay. Ma, ayaw itouch ang face niya, ma. You have ever seen. Imong hair, imong hair. Is this what? Tanang ko nila ate. Yes. Just yan, Mati. Oh, what? This is Ganto sa camera. say hi, Ate. They're my small sister. Dara, ang min da nag-hold mag baby brother da. Sus. What will you say, baby brother? What will you say, baby brother? Hi, Mateo. Welcome Ha? Mino, Mateo, have you? baby boy. I love you. Happy birthday, baby boy. Kami ka lang. Kunos mong, eh. Soft ka ay. Oh, mami, oh. Wala, oy. May na lang. I love you, baby, and if it's quite alright, I need to, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby, trust in me when I say, oh, pretty baby. Kiss baby Mateo. Dana. Yeah. Kiss mo na siya permit. Okay. Okay. Kiss na. Tawa kasi anak ko. Hoy. Hi. Sige, sige. Hi guys, today is my baby Soguwas. Kiss na, baby. Kiss na. Thank Dana. Big na siya, oh. you. Hello. Masa si baby sa.
Muchuk, muchuk. Yan mong hair. O, papugong na ate, para makis ka. Uy, musip po. Ano? This is my little brother again. Yeah, she is 1 month old. Again. Baik, ate, smile, smile ate. Hi. Happy birthday. Kuan? Sige na, talk na to baby. Ano makita siya nimo? Ay, hi. Hello, Mateo. Look. Ha? Coba cuk-cuk. Coba cuk-cuk. Tambo cing-cing. Coba cuk-cuk. Coba cuk-cuk. Coba cuk-cuk si Bibi Mateo. Ingat si Ate Main. Coba cuk-cuk tuno ka. Wala ka sa mukha. Uy, Mateo. Mateo. Mateo na mo na. Mateo. Ay, sasmal na na Mateo na mo. Hi, Mateo. Hi, Mateo. Hi. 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 Bulaga. Mateo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay, sa baby Mateo. Matanaw dire. Ang tanaw. Ang ka-pretty. Happy 6 months old baby Mateo. Yay! Happy eating. Happy eating, baby Mateo. Happy eating, baby Mateo. Kailangan pa to. Bigyan yung mga bisita. Yay! Let's eat na! Ma, picture mama, dali. Mama. Kinji. Once, oh, dad. Tila pa. Hindi na siya ganante. Eh, ano man ang bata pa pagkaulon namin din ang magawa. Wala ay. Look ko daw yun. Kana na. Basta tayong baba. Di na dyan ka lang mangilog. Nasa kaputasan kayo. Oh. Diyan, sigday rin. Oh, trapo natin. Ayun na natin. Dana, nakatilaw na tiyak. Ikot sana, nagtugamay. Gamayan lang. Basta na itibog ko na naga. Nag-yun siya. Ay, Wala ka niya. wala ka. Kaon na siya, Kik. Wala na ate Minmin. Daw na siya iyak eh. Yay, Dana. Dana, oy. Okay, titi na kabalik. Titi na. Drink sa kawat, drink sa kanil, mami. Ang pagkapoy sa tanante. Hindi pa siya Drink tumutulog sa na. water. Hindi na mo drink kay nagkaon naman. Pero yan ang Oh, pwede na pala. Pwede na siya. Pwede na siya na, ka kay ng nagkaon tubig, na. pero ang tubig niya kay Di, itong absolute ng ilong. Happy birthday to you. Tonton. Ay, dito ito katabangan. Tapak. Okay, go. Happy. Birthday to you. Okay, papa.
Happy birthday. Baby, cup, cup, cup. Happy birthday, baby. Happy birthday. Okay, sama Timot. Hawak min, hawak min. Happy birthday to you. Men, bati yo. Okay. Min, min. Smile. Wow! She's turning one! Not yet, 10 pa. Hi. Pati yo. Bang, smash cake. Smash na siya. If you're happy and you know it, clap your hands. Kiss Ate Minmin. Ato kalit Ate Minmin. If you're happy and you know it, and you really want to show it, if you're... One, two, yay! Without eyeglass, without face na. Happy birthday, Mateo! Happy birthday, Mateo! Oh, balik ka sa buwan. Layuan naman niya. 1, 2, 3! Happy birthday, Mateo! Happy Okay, gunitin na yung kamot. Gunitin yung kamot. Okay. 1, 2, Giling ako. Happy birthday, Mateo! Sikap! So, yay! Happy the wheels. Sikap! The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go Mateo! Happy birthday! Beautiful eyes pa. 1, 2, 3, smile! Good job! Alright. Round and round, round and round. The wheels on the bus. Hello! Walking up. Hello, Mateo! Mateo, come here. Pusa mo na, oy! Gilingi, man kasi mo. Chicks. Chicks na kay gilingi. Mateo, Mateo. Peekaboo. Mateo! Hindi. Ipasuway ni ate. Yan ni ate. Wala ka na si dinosaur. Yummy, oh. Kuha na natin na iPhone na stick Kuha na. Mateo! Iyang kamot na. Ay, ayun na. Kuha na. Naurog na. Okay, everybody, are we all ready? I bet you guys are. Let's go. Let's do this in 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Faster. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And now we are definitely so excited to see baby Mateo blow his first birthday candle. Of course, with a little help from everybody. Auntie May's gonna blow her candle first, and baby Mateo, that's a bit high, but of course Daddy is there to lead him. Go ahead, Daddy and Mommy. You can do it. Yay! Baby Mateo is officially 1 year old, ladies and gentlemen. Look at this young man in the making. Good job, baby Mateo. Very quick photo. Look at this young